السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хьоахадергда бусалба дингахьа Даьлаца гаргало вай тоалургйола хӀама, Далла вай гарга гӀоргдола хӀама. Далла дӀагарга вахар, ولا يكون التقرب إلى الله, Далла дӀагарга вахар хилац йоах, إلا بتخلق بالأخلاق التي يحبها الله, Далла дукха дезаш долча гӀулакхашца мара Далла дӀагарга вахар хилац. Далла дукха дезаш дола гӀулакхашца Далла дӀагарга вахар Ӏаламнаха фу йоах? إنما الإسلام, ислам, из هو شطران اثنان аьнна. الأول هو حسن الصلة بالله، والثاني حسن الصلة بالناس. Ислам яхар шин даькъаца декъалуш да из ислам яхар. Мишта декъалуш да шин даькъаца? Цхьа дакъа нахаца хоттавалар дика хилар да, цхьа дакъа Даьлаца хоттавалар дика хилар да. ТӀаккха вай Даьлаца хоттавалар вай дика хилча, йисте далац вай, вай нахаца хоттадалар вай дика ца хилча. Нахаца хоттадалар вай дика ца хилча. Цудухьа вайна тӀа шаккхе оагӀув лораяр да. Къудси долча хьадисагахь йоах: إن الله, лакха вола Даьла, طيب, цӀена ва, لا يقبل إلا طيبا, цӀенадар мара къоабалдеш вац из. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر المرسلين, Дала амар даьд иман диллача нахага, ший элчашка амар даьча беса. Ший элчашка амар даьча беса. Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الرسل, хӀай элчарчий, كلوا من الطيبات, цӀеначарех даалаш, واعملوا صالحا, цӀена Ӏамал елаш. إني, со, йоах Дала, بما تعملون, оаш хьадеш дола хӀама, عليم, ховш ва шоана, йоах. ТӀаккха вайга Дала кхайкарал ду ше цӀена хилар а, цӀенадар мара къоабалдергдоацаш хилар а. Вайга цӀенадар даа яхаш амар ду Дала. ЦӀенача хӀаманца вай кхача бе яхаш, цул тӀехьагӀа цӀена Ӏамал е йоах вайга Дала. Вай хьа мел деш дола хӀама ховш ва со, йоах Дала. Цудухьа вайна тӀехьа да вай гаргало Даьлацара ер тоалургйолаш, хотталургйолаш, нахацара ер гаргало тоалургйолаш, хотталургйолаш, цӀенача наькъа тӀа дахар. Даьлаца долаш долча хӀамангахьа цӀена вай хилар, нахаца долаш долча хӀамангахьа вай цӀена хилар. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من أكل طيبا, цӀена хӀама диа саг, وعمل في سنتي, са суннатагахь Ӏамал еш хинна саг, цӀенадар дуа дуаш, цӀена Ӏамал хьаеш хинна саг, وأمن الناس بوائقه دخل الجنة, шийгара доагӀаш долча хӀамах, воча хӀамах нах тешаме баь саг ялсмале ваха саг ва из, аьнна, Элчано ший хьадисагахь хьоахадаьд. ЦӀаькха а йоах, Анаса дийцад, бин Малик ва, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро аьннад, аьнна: طلب الحلال, хьаьнал хӀама лахар, واجب, важиб да шоана, على كل مسلم, бусалба мел волаш вола сага тӀехьа важиб да шоана хьаьнал рузкъа лахар, аьнна, цӀаькха а Элчан хьадис денад. ЦӀаькха а Элчано йоах ший хьадисагахь: طلب الحلال, хьаьнал лахар хӀама, فريضة بعد الفريضة, парз дӀадаьнначул тӀехьагӀа цӀаькха а парз да шоана, аьнна, Элчан хьадис денад цунгахь. وروي عن ابن عباس, дийцад, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, قال, аьлар: تليت هذه الآية عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара гарга дийшар йоах ер аят. Из малагӀа аят да? يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا, аьнна. ХӀай нах, оаш лаьттара чу даалаш, хьаьнал долаш даалаш, цӀенадар даалаш, аьнна, аят дийшача, فقام سعد بن أبي وقاص, воӀ хьагӀаттар йоах из ма дийшингахь, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, ادع الله, Даьлага дуӀа де сона, أن يجعلني, со Дала вергволаш, مستجاب الدعوة, аз дуӀа дича, са дуӀанна Дала жоп лургдолаш со хургволаш дуӀа де сона, аьлар цо. فقال له النبي, пайхамаро аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: يا سعد, аьлар цунга, أطب مطعمك, Ӏайха буаш бола кхача цӀенбелахь, аьлар, تكن مستجاب الدعوة, Ӏа деш дола дуӀа Дала жоп телаш хургда хьона. Буаш бола кхача цӀенбелахь, Дала дуӀан жоп дергда хьа, аьнна, Элчано аьлар цунга, йоах. والذي نفس محمد بيده, аьлар пайхамаро дӀахо. Мухьаммада дегӀ ший бе доаллаш Даьлах дув буъ аз: إن العبد, лай, ليقذف اللقمة الحرام في جوفه, ший кера чухьа хьарам кхачанах цхьа локъам цо Ӏочуяхийтача, из Ӏочуяхийтаргма яц цо, ما يتقبل منه عمل 40 يوما, 40 дийнахьа цо яь йолаш йола Ӏамал къоабал ца хулаш йоха-м йоцу, йоах. وأيما عبد نبت لحمه من سحت فالنار أولى به, аьлар цунга Элчано. Хьарам хӀама Ӏочудуаш, цун дегӀаца хьахинна мел долаш дола хӀама жожагӀатен цӀерца дага дезаш да хьона из, аьнна, Элчано белгалдаьккхар цунна, йоах. Ӏаьлас дийцад, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца цхьана Ӏохайша дагӀаш дар тхо. فطلع علينا رجل من أهل العالية, цхьа къонах чувелар шоаш болча. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أخبرني, хабар дувца сона, بأشد شيء في هذا الدين وألينه. Укх дингахь чӀоагӀа долаш дола, укх дингахь кӀаьдагӀа долаш дола хӀама хьоахадел шийна, аьлар. فقال, Элчано аьлар: ألينه, кӀаьдагӀа, аттагӀа дар, شهادة أن لا إله إلا الله, Даьла цаӀ хилар тешал дар да, وأن محمدا عبده ورسوله, Мухьаммад Даьла лай, Даьла элча хилар Ӏа тешал дар да. وأشده, чӀоагӀа дар, الأمانة, тешам ба хьона, аьлар цо. Тешам. إنه لا دين, дин дац хьона, لمن لا أمانة له, шийгахь тешам боацаш волаш вола сагагахьа дин дац хьона, аьлар пайхамаро. ولا صلاة له, цун ламаз дац хьона, ولا زكاة له, цун закат дац хьона. يا أخا العالية, аьлар цо. إنه من أصاب مالا من حرام, хьарам рузкъа кхаьча-кхаьча шийга, فلبس منه جلبابا, يعني قميصا, цу хьарам хӀамах коч ийца-ийца цо тӀайийхача, لم تقبل صلاته, цун ламаз къоабалдергдац хьона, حتى ينحى ذلك الجلباب عنه, из тӀаювхаш йола жилбаб цо тӀера Ӏояьккхалца, цо хьадаь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац хьона цун. إن الله عز وجل, Веза-Воккха вола Даьла, أكرم, сий долаш ва, وأجل, сий долаш ва, يا أخا العالية, аьлар цо, من أن يقبل عمل رجل, къонахчун Ӏамал къоабалъярал, أو صلاته, е цун ламаз къоабалдерал сий долаш ва Даьла, وعليه جلباب من حرام, хьарам хӀамах тӀадувхаш, коч тӀаювхаш вола къонахчун ламаз, Ӏамал къоабалъярал сий долаш ва Даьла, Даьла сий долаш ва Дала, из хьарам хӀамах барзкъа тӀадувхаш вола сага Ӏамал къоабалъяц хьона, аьнна, Элчано аьлар цунга, йоах. وروي عن ابن عمر, дийцад, رضي الله عنهما، قال, цо аьлар: من اشترى ثوبا ب10 دراهم, 10 шайдан барзкъа ийца саг, وفيه درهم من حرام, цу юкъе цхьа шай хьарам хилча, لم يقبل الله عز وجل له صلاة ما دام عليه, цун ламаз Дала къоабалдац хьона, из цунна тӀаювхар даим мел долча хана, аьнна, Элчано белгалдаьккхар, йоах, цӀаькханахьа. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من اشترى سرقة, лош даь хӀама ийца саг, وهو يعلم أنها سرقة, из лош даь долга ховшшехь, цо лош даь хӀама хьаийцача, فقد اشترك في عارها وإثمها, из лелаяргахьа, цунгахь долаш вола, цу лош даь волаш вола сага къингахь юкъе водаш вола саг ва из, лош даьрга ховшшехь, из лош даь хӀама хьаэцаш вола саг. Дала лорадолда вай цу дакъах. وعن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано аьлар, аьнна: يأتي على الناس, наха тӀехьа, زمان, зама йоагӀаргья, لا يبالي المرء, къонахчо теркал ца деш, ما أخذ, ше хьаийца долаш дола хӀама, шийга кхаьча долаш дола хӀама, أمن الحلال, хьанал да ер, أم من الحرام, е хьарамчох да ер, аьнна, цунца теркам ца лоацаш, из бе-башха ца хеташ, зама йоагӀаргья, аьнна, Элчано аьлар, йоах. Пайхамарга хаьттар, аьнна, доагӀа: عن أكثر ما يدخل الناس النار, адам дукхагӀа жожагӀате чудугаргдола хӀама фуд, я РасулаллахӀ, аьнна. Пайхамаро аьлар йоах: «الفم» баге я шоана, «والفرج» Ӏоврат да шоана, аьлар. «وسئل», пайхамарга хаьттар, «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة», дукхагӀа адам ялсмале дугаргдола хӀама фуд, аьнна. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «تقوى الله», Даьлах кхерар да, «وحسن الخلق», хоза гӀулакх да шоана, аьлар пайхамаро. ТӀаккха Даьлах кхераш вола саг хьарам хӀамах лоралургва. Элчано йоах цхьаькханахьа, Абу Бакр Сиддикъо хьоахадаьд, رضي الله عنه, пайхамара аьлар, аьнна, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «لا يدخل الجنة», ялсмале чугӀоргдац шоана, «جسد», дегӀ чугӀоргдац шоана, «غذي بحرام», хьарам кхача буа баь долаш дола дегӀ ялсмале чугӀоргдац шоана, аьнна, пайхамара хьадис денад. Дала лорадолда вай цунах. Хаттар аьнна доагӀа пайхамарга: «فمن الورع», саг Даьлах кхерар фу яхилга да, аьнна. Мишта ховргда из Даьлах кхерар? Белгало фу я цунгахь? «قال», цо аьлар: «الذي», из ва шоана Даьлах кхерар, «يقف عند الشبهة», шубхӀат долаш долча хӀаман дӀатӀакхаьчача соцаш вар. Цхьадола хӀама хул-кх вайна, хьанал да хьогӀ, хьарам да хьогӀ яхаш, иштта мегаргдий хьогӀ, мегаргдеций хьогӀ яхаш, иштта хеттар долаш хул-кх. Цу мо шубхӀат долаш дола хӀаман дӀатӀакхаьчача соцаш вар. ХӀа-хӀа, ер хьарам хилар кхер со, со укхунах лоралургва аьнна, юхавоалаш вале, хьайгахь Даьлах кхерар долга халахь, йоах. Из бе-башха доацаш хьо дӀаводаш вале дӀахо, Даьлах кхерар доацилга белгало я. Дала лорадолда вай цунах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من غشنا فليس منا». Тийша болх бер, вайна юкъе тийша болх бер, аьннад пайхамаро, «فليس منا», вайх вац шоана, аьннад пайхамаро. Цудухьа тийшача балхах, эцаргахь дале, балха вагӀаш из вале, хьаким вале, моллагӀа тийша болх беш вар, пайхамара из вайх вац, аьннад. Тхоай цхьаькханахьа аьннад цунгахь харц лувш вар, харц лувш тийша болх бер да из. «والمكر والخداع في النار», аьннад элчано. Цхьа мекарло е саг Ӏехаве харцонца тийша болх бер, «في النار», жожагӀате вугаш дола хӀама да, аьнна, цхьаькханахьа белгалдаьккхад. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьанне иман дилла дац, «حتى يحب لأخيه», ший вешийна, «ما يحب لنفسه», ший дегӀа дезар ший бусалба вешийна из дезаш веце, иман дилла ма вац, аьнна доагӀа. ТӀаккха моллагӀа сага харцо ювца хьо вале, цунна зулам де вале, цунна водар де вале, хьай дегӀа дезар хьо дезаш веце, иман дилла вац аьлча, чӀоагӀа кхераме болх ба из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يهتم بأمر المسلمين», бусалба наьха балхаца бала боацаш вола саг, «فليس منهم», царех вац из. Цхьаькханахьа йоах элчано, صلى الله عليه وسلم: «لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان», бокъонца долаш дола иманага кхоачаргма вац лай, «حتى يحب للناس ما يحب لنفسه», ший дегӀа дезаш дола хӀама наха дезаш из хиллалца, хьакъикъатехь бокъонца дола, чӀоагӀа долаш дола иманага кхоачаргма вац, аьнна, цхьаькха элчан хьадис денад. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء». Бакъ лувш, тешаме волаш базар еш вола саг, пайхамарашца цхьана хургва шоана из, бакъ лувш болаш болча нахаца цхьана хургва шоана из, гӀазота байна болча нахашца цхьана хургва шоана из, аьнна, элчано белгалдаьккхад из. ТӀаккха вайцига тахан дукхагӀа боагӀа болх, хьалха санна заводаш, фабрикаш йолаш хӀама дац, тахан дукхагӀдар базар тӀа эцарца, дохкарца болх ма бий. Из базар вай бакъ хилча, тешаме хилча, пайхамарашца цхьана дарже хургда яхаш, иззал еза лоархӀаш, цӀена хьаеш йола базар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха хьадисагахь: «التاجر الصدوق», бакъ лувш вола базар еш вола саг, «تحت ظل العرش يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахь Даьла Ӏаршан Ӏин кӀал хургва из, аьнна, хьоахадаьд. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إن أطيب الكسب», балхах хьаьналагӀа бар, «كسب التجار», базар еш хьабеш бола болх ба хьона, «الذين», уж бар уж, «إذا حدثوا لم يكذبوا», шоаш къамаьл дувцаш хилча, харц ца лувш бараш ба уж. وإذا اؤتمنوا لم يخونوا, нах тешаме ваь, хьоца юкъе базар еш вола саг вале, моллагӀа тешаме хьо ваьча хӀамангахь тийша болх ца беш бараш ба уж. وإذا وعدوا, шоаш чӀоагӀо йича, لم يخلفوا, шоай чӀоагӀо йохаеш боацаш бараш ба уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إياكم, шуга васкет ду аз, йоах Элчано, وكثرة الحلف في البيع, дохкаргахь, эцаргахь дувнаш даар дукха ма делаш, аьннад пайхамара. МоллагӀа цхьавола саг хул, хӀама дохкаш хилча, эцаш хилча, дувнаш дуаш. Уж дувнаш даар дукха ма делаш, аьннад пайхамара. Цу дувнах лоралелаш, аьннад. Цудухьа дохкар, эцар долча метте, из бакъде гӀерташ, из тоаде гӀерташ, дувнаш дуаш, из хӀама леладар ма де, аьнна, пайхамара васкет да вайга. Элчано йоах, Дала йоах яхаш: يقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: أنا ثالث الشريكين, базар еш вола шиннеца кхоалагӀа ва со, йоах, ما لم يخن أحدهما صاحبه, цу шиннех цхьанне шоллагӀчоа тийша болх ца мел беча хана. Цар тийша болх беш хилча, فإذا خانا, цу юкъе царна тийша болх баьлча, خرجت من بينهما, цу шинне юкъера дӀавоал со, йоах Дала. Амма бакъда тийша болх боацаш, цӀена базар еча хана со кхоалагӀа царца ва, йоах Дала. Беркат совдоал, тӀехьале беркате хул. Иштта хьаьнал хӀамангахь къахьегаргдолаш, хьаьнал хӀама Ӏомаде деза вай. Тахан вай воаш дуккха хӀама хьаде йиш йолаш, къахьега йиш йолаш, хьаьнала наькъа тӀа даха йиш йолаш наӀараш хьаелаеннай вайна. ТӀаккха базар ечун базар е, шийна болх беш волчун болх бе, хьаьнала наькъа тӀа, цу хьаьнала наькъа тӀа дӀадаха къахьегаш хила деза вай. Амма бакъда вайна юкъе цхьацца хьарам хӀамаш юкъе доах. ГӀали къаракъ дохкаш саг нийслу, из хьарам хӀама да, цунах хьаийца ахча хьарам да. Хьарам болх ба из. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.